Siamo ritornati, quattordicesimo Gli scorpioni li odio Odio gli scorpioni, odio tutto Menomale vanno giù che in amore Ciao ragazzi Scusatemi Ah vabbè almeno Belli squishy Sì, sì, sì Un altro Che l'ultimo episodio è finito malissimo quando ho scoperto che Mi serviva la testa di Come cazzo si chiama, di Elio Per vedere anche La posizione di quei cosi Magari perché erano invisibili Veramente tiltato Andiamo a Pia Pandora, andiamo Io ve lo giuro che questo luogo Non me lo ricordo assolutamente La miniera Andiamo Con molta probabilità Quest'episodio durerà molto È ritornata L'utilità della capoccia di quel tizio Che in realtà è sempre utile Se solo io mi scordo Che ce l'ho Capito? Cazzo c'è ancora Le cose Che gli escono dal collo Eeeh Eeeh Mambo Uip Buuu E va così Buuu Buuu Ok Perfetto Ma se che Con quanta velocità E vedi a che servivano pure i pugni Bomba Se mi dai il mana Sarebbe molto meglio Però il mana Non me lo vuoi dare La vita non la Si la prendo Dai intanto Mi tilta lasciarla qui Lì ci sono delle cosine Ci posso andare C'è del mana Non c'è un cazzo Ok andiamo Eeeh Annotazioni Sulla grande catena Pende il cuore del labirinto In equilibrio Dalla dell'Olimpo Eh ho schippato Scusate Le caverne Ah ok Ma sono quelle di prima tipo Di tempo fa Non mi ricordo Che episodio fosse Pandora Ma chi è quello scocciato Stai zitto scemo Oh cazzo Oh cazzo Oh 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 Questi fanno male Questi pistano eh Comunque queste lame sono Di una Di una In base a cosa Mi avrebbe preso Ok Quella mi avrebbe preso Guarda quanto dura Quel cosa Vabbè ragazzi Bello pulito Vieni qui Pam Ah me lo ricordo Cazzottino sulle palle Ci arrampichiamo Sulla schiena Eeeh Ale Ah no Ah si è morto proprio Diretto Pulito Inso Ho capito Ho capito Ho capito Questo qua è quasi morto Quindi lo voglio abbattere Istantaneamente Io dovrei poter comunque Cavalcare Il ciclope Quello là Senza la maschera Però è molto più comodo Che noi Ci diamo Oh No Ragazzi Mi serve Voglio vedere Se il ciclope Lo possiamo comandare Vediamo Ok Perfetto Perfetto Ragazzi Quanti ciclope Ci sono Dai dai Resisti Resisti Ti prego L'ultimo Bravo Bravo Va bene Ti stacco l'occhio Però In compenso Ma sto nella merda Tipo Più totale Ma è finita Guarda quanto cazzo dura Ok Allora Ce la posso fare Ho la vita Più inesistente Che io abbia Prendilo Ok Me la darà un po' Di vita Per lo meno Ah ma Ok Ci penso io Ci penso io ragazzi Che problema c'è Gli uccido solo ad arcade Aiuto ragazzi Non c'ho neanche più Umana per la magia Non c'ho più niente Mezzo HP Con sti cicloponi Che me inseguono Ma l'avranno messo Un po' Troppi Ok Ok Che adesso userò Istantaneamente Ok Ce ne manca uno Uno è fattibile Uno è fattibile raga Perso un tot Perso un tot di vita Però uno è fattibile Che tu dodgi Questo qua E poi lo prendi a bombe Vedi perché gli fanno male Questi cosi Vedi Perfetto Easy game Bella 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 Mamma mia Tosti eh Tosti proprio Ovviamente la difficoltà È quella massima Per quello che posso Al momento Ok Andiamo subito a salvare Deve stare zitto Questo handicappato Che mi sta dando Molto fastidio Prendiamo un po' Di vita Spero che no Vabbè Non me ne frega un cazzo Cioè Sinceramente parlando Salviamo Madonna se mi hanno fatto sudare Però a un momento Devo prendere le ricompense Che dovrebbero essere qui Sperando che No la vita ancora Non riesco adapparla Che coglioni Sperando che Una sia del mana Che non mi ricordo Mi sembra che me ne serve Soltanto una del mana E almeno Me lo ridà tutto No questa è della vita Me ne manca uno Me ne manca Cazzo uno E ora dove minchia Devo andare Ah giustamente Me l'ho scordato Che questa poteva Diventare Vedi perché Io me lo scordo Dell'utilità Della testa Di Elio Invece è veramente Una bomba Che palle Ragazzi Mi stanno facendo Impazzire Con questi enigmi Oh Gesù Gesù Cristo Ulteriore esperimenti Idraulici Sono falliti Quest'opera Troppo grande Per qualsiasi Macchinario Tradizionale Spero che Il mio viaggio Nell'Ade Per indagare Sulle opere Dei giudici Possa rivelare Una nuova fonte Di energia Ho sentito Di fuoco Più puro Di qualsiasi Forza mortale A ogni fallimento Sento mio figlio Allontanarsi Sempre di più Dedalo Giorno 275 Guarda Se ne sapessi Di più Vi spiegherei Anche molte più cose Ma in realtà Non so un cazzo Tipo non mi ricordo Una figa Cioè l'1 e il 2 L'ho giocato Quando avevo 8 anni Porco A 8 anni Non mi ricordo Che mi sono Bagnato ieri Figurate Lo do fuori 1 e 2 Allora Un calore Si propaga Da questa Serratura Meccanica In questo modo Che c'era scritto E non muo Fai più legge Allora Possiamo andare E qui Andiamo Let's take a look Un po' di mana Sarebbe gradito Intanto sarà La strada giusta C'è Ah Scorpioncelli Siete ritornati Schifosi animali Disgustosi Mamma mia Magari morite Tutti In real life Non vedo un cazzo Allora Lei dobbiamo usare I piedi De coso Come cazzo Si chiama Mamma mia Non mi ricordo Manco i nomi Vedete che Vedo la memoria mia Cioè Non mi ricordo I nomi Dei dei Che ho ammazzato Un giorno fa No Mana Oh si Il mana me lo da Bella Annotazione Ma è un cazzo Eh No le arpie E' la fine E' la fine E' la Ti prego Oh si Eh Mamma mia Le odio Oddio Vi odio Odio Co E' la medusa Oh Che cazzo Eh Ah Ma è sbomballato La minchia L'ho ucciso Oh mio dio Tanto fa male questa volta Vai a fare Nè Culo Perfetto Oddio Ho sbagliato Ok Come cazzo Vai Perfetto Che strada Mi sta facendo Fare In realtà Sono molte Le strade Strane Che mi sta facendo Affrontare De là Secondo me C'è qualcosa Ok C'era questo Che non si butta Senti poi Mi sa che Mi sa che Completo queste Troppo più forti Mi dispiace Ste cazzo Di nemesi Sono devastanti Rabbia di nemesi Livello 3 Durato Oltre Perfetto Tutto al massimo Allora Mille ci manca Io mi sa che Andiamo un po' Ai cestus Perché li sto usando Anche questi Ma mi sembrano Veramente buoni Andiamo un po' Io ci trovo benissimo Con quest'arma Ve lo giuro Chi viene Un gigante? Oh Gesù Cristo Che brutta Situazione Che brutta Situazione Che vita Di merda Volee Mambo Mambo Italiano Oh Che combetta 122 colpi Cheating E questo? A schifo Le zampe Le zampe Colorate Ok Niente Inutile Oh E' mai rotto Pure Li coglioni Amma Certa Zio Il torace Le zampe Secondo me Come Shadow De Colossus Questa Fossa E' brutta Secondo me Sì Devo dire Mi ha fatto Molto male Non posso Saltare Usa i gas Ma vai A fare In culo Vai Vai Ok Ok Meglio Che ricomincio Meglio Che ricomincio Però Mi si stacca Cazzo Sì Vabbè Però Non è Valido Che mi Prende Sfogna Glielo Sfogna Glielo Ragazzi Ma è scemo Come lo paro Quel coso Come lo schivo Questo animale Disgustoso Oh ok Ho capito Come schivarglielo Ma gli si sono Ricreate No Uccidimi Per favore Ma preso Ma non me può aver preso Ok ok Mi sta a fa' incazzare Poi ci stanno Sti cazzo De scorpioncini In mezzo Allì Coglioni Che mi stanno Veramente Gravando La situazione Guarda Levano uno Stanno fanno Un peccato Mi ha chiesto Se volessi Passare Alla modalità Facile Il gioco Veramente Ha avuto Il coraggio Di chiedermi Questo Bestia Di dio Vedate Ve regà Non me fidate Non me fidate Più Quanto neva Oh Porta No mi sto incazzando No Sto arrivando Il momento Sto arrivando Sto arrivando A quel momento In cui mi incazzo Mi hanno ucciso I scorpioncini Sapevo che dovevo Potenziare il gesto Se lo sapevo Dovevo metterli Tutti su sto cazzo Mi si incastra Sotto Grados È un Andica Cosa Ho appena visto Anch'io Quello Che è successo Cioè Io ho schivato E Sono andato Sotto terra Sotto la piattaforma Come Come è successo Ma è proprio Buggato Questo qua Ragazzi Cioè Non posso Passare Sotto le chele Non posso Passare Sotto Quando fa Quella mossa Che addrizza Il coso Guarda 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 Devo fare così E c'è il caso Quella che mi prende E comunque inizio sempre Con metà vita I scorpioncini Ma non c'ha senso Voglio spaccare il joystick Lo spacco Lo spacco Sti cosetti piccolini Che ve lo giuro Su Gesù Cristo Madonna troia Se li prendo Li spacco Prima vanno giù Con du corpio Adesso ogni volta Cosa era successo Oh mio dio Della madonna È il mostro più difficile Che abbiamo visto Oddio Li prendo tutti Spamma Ragazzi Porco dio Porco dio Ti prego Vai via Gratos Ti prego Ti prego Che ti incastri Mamma mia Imbecille 200 di IQ È finita È finita Ah Ok Ok Cosa devo fare Ti prego Ti prego Non morirà mai Alla prima botta Vero Sì capirai Un dente Gli ho allevato Un dente No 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 Vi prego Oh Ma viene Torchiato Dove è Ok Puntiamo Oh Dai Basta No Dio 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 Leva Madonna La madonna La madonna La madonna Sti scheletrini Non ne posso più Non ne posso più I scheletrini Ma i scorpioncini Sta musica Epica Ho schivato E mori sbucata sotto È finita ragazzi È la fine È Questa qui è la fine Fatemi farmare un po' di vita Vi prego No Fatemi farmare Un po' di vita Non levarmi L'ultimo Spicci che c'ho Oddio Mi sto triggerando In una maniera improbabile Ero tutto tranquillo Oggi Una L'ho levata Via Via dal cazzo Da qui Ti prego Scorpion C Scorpion C Dai Dai Mi fate Scorpion Mi padre Allora dobbiamo rompere Oddio ragazzi Oddio se muoio che succede Se muoio succede qualcosa di bruttissimo Già ve lo annuncio Uno Io ne è rimasto Con calma Questo è un try buono Basta che non mi triggero Sono triggerato Come la merda Sono triggerato Me la voglio giocare più slow Anche perché questo qua Sarà uno degli ultimi Dentari Perché c'ho una fame E devo mangiare Ok Ok Se rompi i coglioni Sono gli scheletrini Io l'unica cosa che devo fare È appena li fa spawnare Devo pensare Devo pensare a loro Il problema è che non muoiono Ragazzi Se sono veramente Guarda Guarda Quanta vita Ci hanno Non ha senso Ok Poi mi faccio sempre Aggrappare Io Cose che potrei Veramente Doggiare Benissimo Dai Con calma Un secondo con calma Piano piano Oh E va E basta Bella Mi attacca Eh lo sapevo Guarda quanto leva Ragazzi Cioè mi ha appena sfiorato Dai ma sto vomitando Gli altri scorpioncini Ho paura No L'ha vomitato Mille Tipo Dai ma questa Mossa poi è Indoggiabile Cioè Assurdo Veramente assurdo Veramente assurdo Veramente Fucking assurdo Cioè è il mostro Più Tumorale Che io abbia mai visto Me l'ero completamente Scordato O la mia mente L'aveva cercato Di rimuovere Dall'ultima volta Che ho giocato A God of War O veramente Cioè Guarda la vita Che ho Sono morto Cioè ciao Oddio Non mi ha preso Ti prego Sfonda questo Coso Ti prego Dove stai Meniamogli così Per favore Così che almeno Non prendiamo il danno Dai scorpioncini Facciamogli male Vai con cerchio Ce lo teniamo anche un po' Via Erdentino Noi ci dovrebbero Ridare un po' di vita Un po' di mana Visto Dai Però stiamo messi Mi sono fatto Ho deciso di Di farmi calpestare Rovinare tutto Quello che avevo fatto Allora Bene o male Questi cosi La cosa buona È che qua Li danno un po' di vita Cioè Comunque Non si butta Guardali però ragazzi Porca la madonna Porco Dio Perfetto È arrabbiato Devo star calmo Non mi devo triggerare Non mi devo assolutamente triggerare Ragazzi Devo stare calmissimo Stiamo calmi Sono più forte Di quello Che sto facendo vedere Il problema è che ho finito il mana Non posso più fare la mossa E sto anche dalla parte sbagliata E questi scorpioncini Mi stanno dando un po' di quello Che viene chiamato E definito Tumore Ok una è andata No dai Non mi spingere Che questo qua si triggera un sacco Ok sta andando via Ti prego dammi un HP Grazie Ma è inesistente Sono tipo morto Guarda Oh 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 Se mi prende Una volta Sono andato Una volta Basta eh Regà Basta andare via Cristo della madonna Dovrei usare di più L1 quadrato Non lo devo usare con loro Perché fanno male ovviamente Ho trollato Ho trollato Un'andata Manca l'ultima Manca Levatevi Allora Oh mio dio Qualcuno mi aiuti Qualcuno mi aiuti Vi prego Qualcuno mi aiuti Dio Per favore Scoppia Sì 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 Oh Cosa Ma porco dio Allora Se non mi riprende da qui Mi mangio il cazzo Ok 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 Oddio Non ci credo Come si schivano Questi cosi Oddio Questa è quella cosa più brutta Che abbia fatto Su God of War Ve lo giuro Oh mio dio Ti prego Fai che muori Devi morire Non ce la faccio più Veramente C'è Sperto tasto Ti prego Devi morire Ok Penso che sia morto Allora Ok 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 Oh mio dio ragazzi Oddio se non ce la faccio più Sì Ho trovato Ho sudato sangue Ghiaccio che scotta Cioè ragazzi Mauditemi Non lo so O sono scarso Io Probabilmente Questa qui Se non mi fossi Innervosito così tanto Sono abbastanza sicuro Che l'avrei finita In meno tempo Sicuramente con meno bestemme Però Cioè Scusate Ma come Come si fa Cioè È Veramente difficile Quel fregno Mi ha fatto uscire di testa Mi ha fatto uscire veramente di testa Porca troia Finiamo sto pezzo Mamma mia Manco so come renderizzarlo qua Manco so come tagliabelo Come si fa Dovevo salire sulla corda Dovevo andare Ah lì qua Non è Sono proprio scemo Ma M'ha proprio Incoglionito Quel cosa Holy shit Holy shit Quanto amo queste cose però Quanto cazzo mi diverto Let's care A posto Forse è stato un errore Iniziarlo a titano God of War Allora Vabbè non lo so Che è il lane bot Come sono diventato un pippone Ma sti cosi li potevo cavalcare Mi pare di no Aspetta un spasso sto aggeggio Lol E spona un'altra Vabbè ma allora Questo qui è tipo Il pezzo più difficile Del videogame Cazzo Sarà più difficile Questo pezzo Che uccidere Zeus Questo qui Fuori dalla map Cosa ho fatto Però pure Ho pagato l'altro Cazzo Ah no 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 Quel cazzo Ah però questo qua Mi sa che meritava la vita O sbaglio Ah infatti È da tanto che non li incontravamo I minotauri Quelli così Chiaramente Only ciclopi Comunque si vede che Cioè Sta a diventare Veramente arduo Tutte queste qua Tutte le cose Commissato della vita Del mana Delle cose Saffanculo Si vede tutta ora La difficoltà che mi sono creato Lishando quella merda Va Che tilt Cazzo Quando potrebbe essere Tutto più facile E invece no Senti tu C'è una cosa che Mi si chiama Mi hai rotto Il cazzo Che ti ridi Cosa ridi Cosa ridi Ok Eh ride Senti non ti voglio neanche Non me ne frega un cazzo Del cerchio Vai a fare il culo Ok Cioè Allora ovviamente Su God of War C'è una cosa bellissima Che appena tu finisci Di uccidere qualcuno Ti spuntano dal cielo Quelle cose Tu dici Ma cazzo Non potevamo spuntare Un millesimo Cioè Dieci Dieci minuti prima Cioè Prima di uccidere Di essere Maltrattato Porca droia Io direi che posso Concludere qui Quest'episodio Dio buono Le caverne Delli mortacci Loro Vaffanculo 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 Vaffanculo